Progetu sestau po su Sulcis. Est in lìnia s'acàpiu po presentai dimandas de su bandu po agiudai is impresas a si furriai prus batalleras, cumenti tentu in contu de su progetu sestau po su Sulcis. Ant a podi gosai de is agiudus is impresas piticas e piticheddas chi traballant de a su mancu tres annus e chi bolint cuncordai unu pranu de crescimentu po sa sienda in territòriu de is comunus de s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias. Is bandas amìtias funt totus is inderetadas a favoressi su crescimentu asuba 'e basis noas de sa traditzioni industriali, turìstica e agroalimentari de su logu. Is agiudus ddus donant bàsciu forma de agiudu a fundu pèrdiu po ndi sciusciai sa cuota capitali de is finantziamentus, in mesura chi mudat intre su dexi e su setanta po centu in basi a is arregulamentus comunitàrius postus in atu, calculada asuba 'e is gastus amìtius. Su procedimentu at a essi avalorau in su sportellitu. Funt ses millionis e cincuxentucincuantacincumilla eurus in arresursas a disponimentu chi ant a partziri in manera de assegurai a is bandas printzipalis una cuota paris a su cincuanta po centu e cun sa cobertura integrali de a su mancu unu pranu po banda. Po informus asuba 'e su bandu, fait a imbiai una litra eletrònica a s'indiritziu info puntu sulcisincentivi sintzigorru invitalia puntu it e a sa responsàbili de su procedimentu, sa dotora Federica Todde, a s'indiritziu bandi puntu p sintzigorru regioni puntu sardegna puntu it. Àterus informus asuba 'e su procedimentu fait a ddas pedì a s'Ufìtziu Relatzionis cun su Pùblicu de su Tzentru Regionali de Programada in bia Cesare Battisti. Desempreaus sardus. Funt unu duxentusessantamilla a parri de CGIL, Cisl e Uila is personis sena traballu in Sardigna, ananti 'e cincuxentucuarantasetimilla impreaus e de is seixentussetantacincumilla traballadoris disponìbilis. Torrendi a castiai is datus Istat, is sindacaus ant calculau chi is giòvunus chi no stùdiant ne traballant funt setantatremilla e arrapresentant una fita de importu, trintunu virgola cincu po centu de su pòpulu de giòvunus intre cuindixi e bintinoi annus. Una banda de edadi innui su desempreu nci apicat a su cuarantadus po centu respetu a su dexiotu po centu calculau asuba 'e totu sa populatzioni, centubintisetemilla personis desempreadas. A custu s'aciungit su bintitres po centu de abbandonu scolanu e is trintamilla traballadoris bàsciu is lebiadoris sotzialis. Su contu est lestru. S'abasciada de su tassu de impreu, narat Miali Carru, su secretàriu generali de sa CGIL sarda, s'arregistrat in particulari intre is fèminas e sa banda fràigu. Custu bolit nai ca, chi crescint is obras pùblicas e ddoi at una smenguada de imprendidoris e operajus in custa banda, ddoi at calicuna cosa chi est andendi mali. A parri de Oriana Putzolu de sa Cisl, su problema est de programada e gastu de arresursa. Cali est s'idea de crescimentu chi teneus po sa Sardigna? Pedit Frantzisca Ticca, secretàriu generali de sa Uila Sarda. Is fainas asuba 'e s'abbandonu scolanu funt de torrai a biri e no bastat unu pagu de ciumentu o unas cantu cuntrateddus co-co-co a acabu annu po acarai su problema. Tocat a ndi bogai una arretza po acarai is problemas in sustàntzia, o arrespundint immoi o a cabudanni ddus ant a scrocorigai a mai prus. Atòbiu Regioni sindacaus. Dd'ant fatu dinanti erisero a mericeddu in sa seu de sa Presidèntzia de sa Regioni in Casteddu, s'atòbiu cun is organizatzionis sindacalis cunvocadas po analizai sa situatzioni de is traballadoris de s'ATI Ifras. S'atòbiu dd'at ghiau su càbudu de gabinetu de sa Presidèntzia de sa Regioni, Filipu Spanu, cun sa partetzipada de su càbudu de gabinetu de su dirigidori generali de s'assessorau. Su primu puntu in chistioni at pertocau is dificultadis a pagai is istipèndius a is traballadoris po parti de s'azienda. Cun custu intentu sa Regioni nd'at bogau a campu is solutzionis tènnicas netzessàrias chi ant permìtiu de licuidai parti de is faturas emìtias. Totu custu est acuntèssiu po sentidu de arresponsabilidadi conca a is traballadoris in dificultadi, mancai s'afincu a pagai is maistus po is impresas chi tenint cuntratus cun s'amministratzioni pùblica abarrit in s'atopu de atrasus in is pagamentus de sa pùblica amministratzioni etotu. Ant acarau finas e su tanti de dinai chi est in s'acòrdiu cun ATI Ifras. Ddu at dudas perou po fai sì chi s'acòrdiu cun sa sienda potzat lompi a bincimentu, est a nai finas a su trintunu de su mese idas chi lompit, in s'amministratzioni regionali funt studiendi dònnia solutzioni possìbili. Ant fueddau puru de su cuncordu de su progetu nou de is documentus chi serbint po sa gara, candu, bintu chi at essi s'acòrdiu cun ATI Ifras, s'at a sighiri circhendi unu sugetu nou po nci lompi ainnantis su progetu. Su bintisesi de custu mesi is partis s'ant a torrai a atobiai po un'acarada asuba is lìnias ghia de su progetu in chistioni e a cussu ant a sighì àterus atòbios. Filipu Spanu at torrau a nai cantu giai assegurau in passau, chi su bandu non ndi bogat problemas de procedimentu, s'at a imperai dònnia mesura netzessària po assegurai s'amparu de is traballadoris giai impreaus cun ATI Ifras. Crònaca de Igrèsias, At minetau a sa cumpàngia chi ddu boliat lassai ca arròsciat de is abusus chi fiat aguantendi de prus de dus annus. Aici Omar Orrù, unu pregiudicau de bintiset'annus, desempreau, cun d'una seguri in manus, fiat minetendi a sa cumpàngia e dd'at acabada a ferrus in burtzu. Orrù at circau de no fai intrai a sa cumpàngia in sa domu innui biviant paris, po si ndi pigai is cosas suas, intamis chi dda minetàt cun d'una seguri. Firmau de is carabineris, in s'ora de is controllus nd'est bessiu a campu chi s'omini de diora abusàt de sa femina cun trumentus e abusus fisicus. Omar Orrù immoi est arrestau in domitziliu abetendi su protzessu. Cronaca de Carbònia. Arisera a noti in su parchègiu acanta 'e sa bèndida de veturas Alai de Carbònia, disconnotus nd'ant furau seti veturas, duas Panda, tres Golf, una Ibiza. Po immoi nd'ant agatau duas sceti, s'Ibiza pagu atesu de sa bèndida etotu, intamis chi una Panda fiat in Deximumannu. Su sprìculu de is carabineris de Carbònia andat a innantis, no at essi impresa simpli, datu chi sa bèndida no teniat unu sistema video de billa e perunu allarmi. Sa bèndida cumertziali dda iant giai pigada de mira is furuncus dexi annus a oi, candu nd'aiant furau unas cantu veturas, e su mesi passau, candu una pariga de zingarus nci funt imbucaus in su parcu veturas, furendindi unus cantu cerchionis a is veturas in ammosta.